Diphu rongsopi angkang dengue avur che-un bomlo. Non an bang 200 abang along dengue avur untanglo pusi okpran saikam pen pachini. Karbi Anglong arongsopi Diphu angkang dengue avur unplut theklongsi pini Diphu okpran saikam Joint Director along dengue akeso pen kachingvai thekji aphan Rapid Response Committee sengpon tanglo. Laso a-committee along okpran kelang abangphu Raikom Saikhi, Melang Saikam, Toklang Saikam atum aphan bangphu peksi sai amo kapachun aphadeng patanglo. Dengue akeso ke phere meme. Ephong keso medet pen puthot dengue akeso longlok pulote okpran aphan phere meme pusi okpran kelang saikam pen mei along than pachinipon. Diphu rongsopi pen laso avur Dhansiri, Manja lapen Longnit anta ingdang bomlo. Non an Diphu rongsopi angkang dengue avur kelong aphai bang 200 plengtanglo. Dengue avur ke chitim pensi kelong, chitim lang along pensi kechang. Chitim kapavirji aphan lang pacheteng plakledet nangji. Lapen hemkom hemrai along lang pacheti longledet nangji pusi okpran saikam pen pachini.